Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoijja Ruáingga bab-báiyain, maa-bóinain, ze ze durót asó, é durót sói salamot asó bóli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channelor torfóttu ami Mistar Anuar onorár muúntu ar motto video mazé házir óiyi. Hás gorí aziya kessú hotá hoiyúm de Arkanor zobinor mazé ziín néki maa-bóinain, bab-báiyain, gósara tósara óiyoré ziínoré néki modot goijjíl. Ze maincóre néki modot goijjíl, é maincór átor mazé kessú modotoré keéngorí foóñsaiyé ar keéngorí nófoóñsai, yíanor babote kessú hotá hoiyúm. Hás gorí video gán dusára báiyaindor hañsé share goríba. Hámaka Arkanor zobinor hálottán zani fariba. Tóile mor báiyain, yar age Butidongor cóoror mazé, óuredde lamar mazé, terrorist AA loi, Bormar military hókumot loi lorái gorónor zoriya fara ókkol furai di féille, endilla maa-bóinain, bab-báiyain, endilla maimon háiye théng ókkol giyé de bicí asé. Ze fara néki furai di féille Mog bagiye zulúm goríyoré fara yíanottú oinno farar mazé hodún refugee bóli sára loi dil, zettárattú néki háibolla sóli fán no accíl, solibólla thiañ foicá no accíl. Toi iínoré ziín néki Arkanor zobinor mazé accíl de bab-báiyaindóre bidecóttu báiyaindé kessú modot goríbolla modot dil de iín. Modot iín keéngorí diyé de, keéngorí faiyé de, ar hone no fa de, hon cókole maincé faiyé de, yían hoibólla sai. Mor báiyain, onorá yar age de bicí endilla Arkanor zobinor mazé modot goijjó de asé. Hóde zetará néki hóde refugee boinné, zetará néki hóde eskulot gúm zar, zetará néki hóde ailot gúm zar, zetará néki hóde háñcor mazé gúm zar, ziínor néki hóde egana guccí nái. Héndilla Saudi Arob, bidecót, Malaysia, Saudi Arobor mazé zetará néki egana guccí nái, endilla maincóre hóde onorá kessú modot goríbolla hóde thiañ tulí eén hoiyóre, fottí gurúfe gurúfe héndilla modot ókkol thiañ foicá tullí de ókkol asé. Mogor onorá iín dibolla diyó de asé. Mogor onorá diyó de iín keéngorí diyó de? Keéngorí diyé de? Arkanor zobinottú añáráre kontrol goijjé, añára boóut báiyaindé hoiyé, yían aññí onorá hoi dibolla sai. Thiañ diyé de, dóro, zaré néki thiañ diyó, Arkanor zobinor mazé, dóro, onorá beggún miliyóre añáre thiañ diyó, aññí Arkanor zobinot así. Tóile aññí thiañ uwá keéngorí diyí de? Añáre zettór mazé thiañ diyó, añár uggúa bái, tóile añár hóore guccí, añár moore guccí, añár sasare guccí, iín beggún thiañ ola, iín beggún óiye de thiañ ola, iínottú cúna sañdi furaiyá, ítarattú thiañ foicá furaiyá, kessú zaiyóre Yoncong ki goijjé? Tókiyot loiyé, ar kessú zaiyóre Sindongor mazé tókiyot loiyé, ar kessú zaiyóre Sindi Furangot tókiyot loiyé, ar kessú zai Fumaili mazé tókiyot loiyé. Zaga iínot zaiyóre táikkiyá. Ziín thiañ ola asé, thiañ olar górot zai táikke de. Te zettór mazé onorá añáre thiañ diyó, aññí añár sañto báiyoré kol goijjí. Añár sañto báiyoré dhaiki hoóidde hondilla, ar eçé hodún refugee aiccé de maincóre thiañ dibolla diyó, ó bái tui ikká aic. Añár hóore guccíre kol goijjí, añár moore guccíre kol goijjí, añár sasare guccíre kol goijjí. Hítarare kol goríyoré, dhakiyoré hoóidde hondilla, añáre hodún thiañ diyé, e thiañgún hon maincóre dibolla hoiyé, refugee maincóre, gór sára tor sára boinné de maincóre dito hoiyé, tuáñra yó de gór sára. Eén hoiyóre, zar eganare te uçé, zibá néki hóore guccí asé de hóore guccí beçe, añár hóore guccí beçe, íta añár háñlar hóore guccí hodún aiccé de thiañ ola, onorár modottún aññí zaiyóre héçe diyí goi. Haré no di, ziín néki rastat fori táikke, eskulot fori táikke, iínoré no di. Te Arkan ki goijjí? Sindongor mazé añár nanare guccí asé de, Sindongor mazé añár hálare guccí asé de, hálata báiye beçe kol di. Añár hálata báiye de thiañ ola, añár hálata báiye de Saudi Arob mazé báiyain asé, ítar hóore guccí asé. Óile noóile de manúic iín de fara sári aiccé de, eén hoiyóre thiañ iín héçe di. Ar kessú keén goijjé, Sindi Furang mazé hoóde, añár uggúa háñlar bou asé. Eén hoiyóre, añár háñlar loi kol gorí, añár háñlattú bidecót, Saudi Arob, Australia beggún asé. No buzó? Añár háñlar hóore góror mazé thalai goi duwa, dhoóñr dhoóñr manúic, zattú néki thiañ asé, zattú néki cúnda sañdi asé, hítarare dibolla aññí eçé hodún dhaki di. Buzí faijjó né? Hon maincóre diyé de? Ziín néki thiañ ola asé, ziín néki fucá ola asé, zattú néki cúna sañdi asé, iínoré baba sára gorí ki gorí féille? Di féille. Tin kiyólla hoi faribá hoilé, Arkanor zobinor mazé añárar nombor zettó asé, fottí gorib gonda añárar lói kol goribi, ó bazi hoóde endilla, fúlana zagar mazé thiañ diyé, endilla gorí thiañ de hoóde añárar hoóde ki no goré, añárar no de. En zettór mazé hóbor hoiyé, hátor mazé thiañ diyé. Toi thiañ ín loiyóre ze maincé niki kontrol goijjíl, ze maincé niki rastar mazé gúm giyé, ze maincé háñc gúm giyé, zattú niki egana nái, ínoré thiañ dibolla, ítara thiañ diyé, mukó thiañ ín ki goijjí? Óde óde híntu Arkanor zobinottú manúic diyóre, e maincóre ín thiañ ín di. Thiañ ín dibar cómot aññí ki goijjí? Bidiyo goijjí. Rekod gorí diyí de no, bidiyo goijjí. Tuñí hon barar, tuáñr bafor nam ki nam? En hoi hoi fottí zonoré bidiyo gorí ki goijjí? Modottún foóñsai diyí. Buzí faijjó né? Yá yó uán hoibolla saidde. Romzanor mazé onorá de bout bái endilla endilla Arkanor zobinolla báfa sinta goríba. Arkanor zobinor mazé fottí mosjidor mazé iftari dibolla báfa sinta goríba. Arkanor zobinor maa boin ende sukor faní fuzuli dibolla báfa sinta goríba. Mogor foila ze cókkolle thiañ diyó, e cókkolle mar bái yián Arkanor zobinor mazé zará tor thiañ de, te hé cókkolle thiañ no dis. Hon cókkol, e bodda, thiañ di. Háre diyós, Kuilla Abdalla dol óiye ni, Kuilla Abdalla hoóde, hoóde manúic dahái diyé, Kuilla Abdalla fara yíanor mazé di. Fólana re di, Ayub ore di, Toyib ore di, Solim ore di, Rocid ore di. En hoóde nam nam hodún hoó hoó rekod gorí ore, onorá thiañ foicá héndilla gorí no diyó no. Héndilla gorí doódde yían zudi, añára zudi, ar motto zudi, onorá nam dóri ore bidiyo sabi dóri tákile, onoráttu añára háfa ói zaiyum goi. Onorá zin rekod gorí hoó thiañ diyó, hín bilkul onorá no do. Ín ki goijjó de onorá? Arkanor zobinor mazé maa boin ende kiyólla hánna hókkun hábillo de bazi ókkol. 50, 60 lak thiañ dibolla diyé, héndilla rekod añára foóñsai diyé. Bidecóttu rekod óile zaga yíanor mazé añára egana uccí di saiyí, onorá thiañ ín no do. Ehón rekod ín zudi hoói didde ói tákile ekkán zaga dha bonibó. Hoijja solibó. Ze honó ekkán dite onorá Arkanor zobinot ók zeçé ók. Hámaka ekkán bidiyo gorí diba. Bidiyo gorí no fare de no. Bidiyo aní no fare de no. Aññí Insaniyot Muhajir TV channel or mazé Arkanor zobinor modot goijjí de bidiyo no aní. Bidiyo keéngorí ané de? Tuáñr báiye ebe tuñí gurúfor thiañ hodún dibolla diyó. Tuáñr báiye ebe hoibá de, ze zettún dos héttunor mazé manúic íbar modot ín dibar cómot mazé tui hon barar, tor nam ki nam, tor bafor nam ki nam. En hoiyóre sissún dibar cómot mazé bidiyo gorí rakíbi, bidiyo ín ekkán memorir mazé bóri ebe rakíbi. Buzí faijjó né? Memorit bóri raikké de ói tákile Bangladecór mazé dabai goittó aiyé de manúic asé. Bangladecór mazé háiloni háibe aijja goidé manúic asé. Iínoré zodi bidiyo gán, memory gán dedde ói tákile bidiyo gán eçé foóñsai gái. Bangladecót foóñsai gái de ói tákile tuáñra fottí gurúfor mazé, ze gurúfor niki modot diyó, e gurúfor mazé bidiyo gán foóñsibó goi. Hítalla bidiyo sára has no goijjó. Bidiyo sára zetará niki dór, iín hók alali modot no foóñse. Noóile aññí onorá part part hoi, nam hoi di, hon zagar mazé thiañ dibolla diyé de, hon zagar thiañ no de, hon zagar mazé hoi de, gobi hobe diyé, ki tuañ goijjé hobe diyé. Aññí dahái dim de noóile, noóile onorá añáre hoiyó comment box or mazé aññí dahái dim. Buzí faijjó né? Mumú zindigir mazé mar báiyain héen no goijjó. Ó bidecót asó de báiyain, onoráttu modot dito mone hoó de ói tákile Arkanor zobinor maa boin endilla. Zattú niki okat óiye, zattú niki zorurot óiye, tar hátor mazé modot foóñsaiba. Tar hátot modot foóñse ki no foóñse, onorá hámaka bidiyo loito hoiba. Bidiyo zodi no lode ói tákile, rekod loi zodi onorá modot diyo de tákile, onorá modot ín no foóñse. Aññí Insaniyot Muhajir TV channel ottu hoitó buzí faijjó né? Añáre Arkanor zobinottú beci maincé kol goré, añár nombor or mazé. No buzó? Hás gorí onorá añár hotá buzí faijjó né, hoó zane? Buzí no fare de ói tákile onorá thaini óibo buzíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.